А ӧні висьталам, кыдзи республикаса юралысь Владимир Уйба ветліс Перымӧ, кӧні уджалӧны миян студотрядъяс. Кыдзи регионын дасьтӧны беспилотнӧй лэбалан аппаратъясӧн вӧдитчысь специалистъясӧс, а нӧшта кыдзи республикаын видзӧны память нималана йӧз йылысь. Став йылысь Юлия Момотова. Миян студентъяс отсасьӧны Перым кытшын. Тӧлысь сайӧ найӧ кутчысисны уджӧ Краснокамскӧй заводын. Мы вот экстренно собрали, кинули клич. Надо отдать должное нашим ребятам, студентам, руководителям наших колледжей, университетов. Практически за несколько дней мы собрали 65 человек студенческий отряд. И именно вот этот студенческий отряд сегодня здесь и работает. Заводын вӧчӧны стрӧитчан материалъяс, мый ёна колӧны Эжваса Емвалын школа кыпӧдӧмын. Донъявны миян том йӧзлысь удж, воліс республикаса юралысь. Сегодня мы полностью в графике, ригели поставлены все, по плитам перекрытия, по панелям. И это самое главное. То есть именно эта задача и ставилась перед вами. 65 морт, кӧкъямыс техникум да куим университетысь. Колӧ тӧдчӧдны, мый студентъяскӧд кутӧны йитӧд оз сӧмын мам-бать, но и велӧдысьяс. Мы с ними связываемся. Командир этого студенческого отряда... Ми накӧд сёрнитам, звӧнитчылам, тӧдам, мый уджыс сьӧкыд. Нӧшта найӧ кутчысьӧны, вӧчӧны ставсӧ зэв бура, ми ёна найӧн тӧждысям. Сьӧкыд могъяс да абу ёна кокньыд уджалан график. Заводын колӧ кывкутӧмӧн уджавны. Сӧмын миян коми студентъяс сьӧкыдысь оз повны. Человек может отдельно там работать, значит. Со тані сборка, позьӧ тані уджавны, эм цехын удж, тані ӧтувтны детальяс. Мӧдлаын цемент кыскалӧны, уджыс быдсямаыс. Унджыкӧн татчӧ воисны эз нажӧтка понда, а медым босьтны кутшӧмкӧ выль тӧдӧмлунъяс да велӧдчыны бура уджавны. Не очень сложно, меня научил этому мой наставник. Абу ёна сьӧкыд, ми ставсӧ тайӧс техникумын велӧдлім. Тані эмӧсь йӧз, кодъяс петкӧдлӧны, кыдзи да мый колӧ вӧчны. Ставныс отсасьӧны. Ме уджала арматура вӧчан цехын кык лун, сэсся кык лун шойчча. Спецоперация пансьӧмсянь уна уджалысь мунісны передӧвӧйӧ. Сы вӧсна кыпӧдны Емвальса школа лоис нинӧмысь. Сэки думыштісны мӧдӧдны миян студентъясӧс Краснокамскӧ. Нам самое главное — это сейчас вытащить поставки комплектующих по железобетонных конструкций по школе с тем, чтобы нам войти в график. Вот мы сейчас в графике, и нам сейчас очень важно, те ребята, которые уезжают, их оставить на благоустройстве, потому что там тоже очень нужны руки. Емвальса школаын лоас 825 велӧдчан места. Челядь да мам-бать ёна виччысьӧны. Та вӧсна студентъяс окотапырысь зільӧны. А та кадӧ республикаса юралысьлӧн тшӧктӧм серти регионын шуисны лӧсьӧдны беспилотникӧн велӧдысьясӧс дасьтан шӧрин. Талун татшӧм специалистыс ёна колӧ. По поручению главы республики Владимира Викторовича Уйба. Республикаса юралысьлӧн тшӧктӧм серти миян регионын медводдзаяс лыдын шуисны лӧсьӧдны беспилотникӧн веськӧдлысьясӧс дасьтан шӧрин. Талун миян дорысь мунасны медводдза специалистъяс. Вит морт венісны сьӧкыд велӧдчӧм, сдайтісны экзамен, босьтісны сертификатъяс. Матысса кадӧ нин найӧ пырӧдчасны спецоперацияӧ. Специалистъясӧс и водзӧ кутасны дасьтысьны, ӧд татшӧм кӧрт лэбачьясӧн веськӧдлысьяс ӧні ёна колӧны и оз сӧмын тышын, но и мирнӧй олӧмын. Человек, обученный на данный дрон, может... Оператор вермас корсьны вӧрӧгсӧ да ӧти здукӧн сійӧс пасьвартны. Кымын унджык танк да артиллерия вӧрӧглысь ми сотам, сымын этшаджык погибнитас миян салдат. Уджыс миян зэв тӧдчана. Дронӧн веськӧдлыны аслыспӧлӧс ӧчки отсӧгӧн, камераас пысалӧм беспилотникӧн нырас. Лэбалӧны ставныс зэв ыджыд ӧдӧн. Та вӧсна ставсӧ колӧ зэв жӧ ӧдйӧн вӧчны. Мӧвпавны некор. Каждое занятие у нас делится на две части. Сетам теория да практика. Медводдза лэбалам симуляторын, та бӧрын сетасны збыльвывса нин дронсӧ. А аграрийяс выльмӧдӧны видз-му бурмӧдан системаяс. Та могысь позьӧ босьтны субсидия. Канму вештас 90 прӧчентӧдз видзӧм сьӧмысь. Межадорса овмӧсын дасьтісны «Капитальнӧй ремонт» нима проект, мый бурмӧдас уна урожая коркӧ вӧвлӧм нин местаяс. Татшӧм серпас пӧшти быд видз-му овмӧсын. Фермеръяс рӧдмӧдӧны, кыпӧдӧны выль фермаяс, сы вӧсна колӧ унджык пуктысян му. Нӧшта вӧрсялӧм видзьяс корӧны ыджыд сьӧм. Это недешёвое удовольствие. Тайӧ оз этша сулав, 9 миллион шайт, но видз-му овмӧс министерство отсалӧ. Субсидия сетсьӧ кык нырвизь серти: котыртны мелиорация да бурмӧдны видз-муяс. Мелиорация — это одно из направлений. Мелиорация — тайӧ абу кокнитор. Нӧшта техника миян оз тырмы, медым нуӧдны колана уджъяс. Юралысь отсӧгӧн артмис ловзьӧдны уна во сайын на вӧзйӧмтор. 2013-ӧд воын «Землячество» Коми регионса общественнӧй котырӧ шыӧдчисны вӧзйӧмӧн нимӧдны Василий Михайлович Синюковӧс. Сійӧ восьтіс СССР-ын биару да мусир перъян промышленность, кыкысь Сталин нима премиялӧн лауреат да уна мукӧд званиеяс. А таӧдз водзмӧстчис Усть-Сысольскӧй партшколаын. Через 14 лет, вот от того момента, когда он вообще ничего 11 во бӧрын, кор сійӧ эз на тӧд, лоис зэв ыджыд нималана учёнӧйӧн. Пуктіс ыджыд пай наука сӧвмӧдӧмӧ, век вӧлі зэв уджач да енбиа мортӧн. Сылӧн сюсь луныс ёна отсаліс наукалы. Торйӧн нин му пытшсӧ озырлун куйланінъяс туялігӧн. В стране в то время было всего 21 буровой станок. Странаын сэк сӧмын вӧлі 21 буритысь станок, сійӧ эз повзьы, шыӧдчис Орджоникидзе дорӧ. Шуис: верманныд кӧ, отсалӧй. Нималана земляк йылысь память видзӧм водзӧ веськӧдлысьяс дырйи местасянь эз вӧрзьы. Сідзи и кольліс сӧмын вӧзйӧмӧн. А со Владимир Уйба тайӧ мӧвпысь эз ӧтдортчы. Шыӧдчис отсӧгла мусир да биару перйысьяс дорӧ. На отсӧгӧн сёрнитчисны мемориальнӧй пӧв дасьтӧм йылысь. Казьтылан пассӧ мӧвпалӧны сувтӧдны Москваын республикалӧн чужан лунӧ. Юлия Момотова, Виктория Палкина, телеканал «Юрган».